Шурӑ акӑш тӗкӗ евӗр ҫемҫе кӑмӑлпа сывлӑх сунатпӑр пурне те, ытарайми те хаклӑ телекуракансем. Чӑваш Ен наци телевидени эфирӗнче ырӑ кӑмӑлпа саламсен кӑларӑмӗ. Чи пысӑк пуянлӑх – ҫемье, чи хаклӑ тупра – сывлӑх, чи ӑшӑ вырӑн – тӑван кил, чи ҫутӑ телей кашни саманта юратнӑ ҫынсемпе пайлани, чи кӑмӑллӑ вӑхӑт, юратнӑ ҫын саламне йышӑнни. Апла, ку эрнере эсир тӑрӑшнипе пирӗн кӑларӑма вӗҫсе ҫитнӗ саламсем патне куҫар. Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ телекурав ӗҫченӗсем! Эсир ертсе пыракан кӑларӑмсене эпир пӗр сиктермесӗр курма тӑрӑшатпӑр. Ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ эпир хамӑрӑн юратнӑ та хисеплӗ, пире яланах ӑшшӑн кӗтсе илекен аннене, мӑшӑра, асаннене, Патӑрьел районӗнчи Анат Тӑрмӑш ялӗнче пурӑнакан Нина Николаевна Петровӑна 60 ҫулхи юбилей ячӗпе ӑшшӑн-ӑшшӑн саламлатпӑр. Малалла та пурнӑҫ ҫулӗпе пӗр такӑнмасӑр хӑюллӑн та шанчӑклӑн утӑмламалла пултӑр. Мӑшӑрӗпе Николай Ивановичпа пӗр ялтах ҫуралса ӳснӗ вӗсем. Ҫирӗп ҫемье чӑмӑртаса виҫӗ ывӑла Александра, Алексея тата Евгения пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ. Аттепе анне 38 ҫул ӗнтӗ пӗр-пӗрне ҫур сӑмахран ӑнланса пурӑнаҫҫӗ. Полинӑпа Дмитрий мӑнукӗсемпе савӑнаҫҫӗ. Юбилярӑмӑр тӑвансемпе пуян. Вӑл ачисемшӗн чи лайӑх анне, мӑшӑрӗшӗн ытарайми арӑм, тӑванӗсемшӗн ӑшпиллӗ ҫын, хаклӑ Нина Николаевна. Уяв ячӗпе саламласа Атӑл шывӗ пек вӑрӑм ӗмӗр, кӗр мӑнтӑрӗ пек тулӑх пурнӑҫ, ҫӑлкуҫ таппиллӗ вӑй-хал, ачусен, ҫывӑх ҫыннисен юратӑвӗпе хавхаланса пурӑнма ырӑ сунатпӑр. Хисеплӗ аннеҫӗм, аттеҫӗм, эсир пире хӑвӑрӑн ачӑрсене тӗрӗс те тивӗҫлӗ воспитани парса ҫитӗнтернӗшӗн эпир сирӗн умӑрта ӗмӗрех парӑмра. Эпир сире юрататпӑр, хисеплетпӗр, эсир пурришӗн Турра тав тӑватпӑр. Нина Николаевна, кун-ҫулу телейлӗ, вӑрӑм пултӑр, ӗмӗр ҫулӗпе ут юрласа, пуҫу ҫийӗн сар хӗвел йӑл култӑр, санӑн кӑмӑлу пек шӑранса, салампа мӑшӑрӗ, ачисем, мӑнукӗсем, Петровсен, Сидоровсен, Платоновсен, Куликовсен ҫемйисем тата мӗнпур йышлӑ тӑванӗсем. Атӑл урлӑ каҫнӑ чух, Атӑл урлӑ каҫнӑ чух, Калуш кайрӗ Атӑла, Калуш кайрӗ Атӑла. Калуш аса килмерӗ, Калуш аса килмерӗ, Тӑван асран каймарӗ, Тӑван асран каймарӗ. Атте тунӑҫ патине, атте тунӑҫ патине, Калушран та юратап, калушран та юратап. Атте тунӑ кил-ҫуртне, атте тунӑ кил-ҫуртне, Хуларан та юратап, хуларан та юратап. Анне пӗҫернӗ ҫӑкӑрне, анне пӗҫернӗ ҫӑкӑрне, Кулаҫран та юратап, кулаҫран та юратап. Ҫичӗ ютсем хушшинче, ҫичӗ ютсем хушшинче, Хам тӑвана юратап, хам тӑвана юратап. Атӑл урлӑ каҫнӑ чух, Атӑл урлӑ каҫнӑ чух, Калуш кайрӗ Атӑла, Калуш кайрӗ. Атӑла. Калушаса килмерӗ, калушаса килмерӗ, тӑван асран каймарӗ, тӑван асран каймарӗ, тӑван асран каймарӗ, тӑван асран каймарӗ. Ҫывӑх тӑванӑмӑра хисеплӗрен те хисеплӗ пиччене, тӑвана Пушкӑрт Республикинчи Авӑркас районӗнчи Веселовка ялӗнче пурӑнакан Валерий Кириллович Ванюшина 70 ҫулхи юбилей ӗҫӗпе ӑшшӑн-ӑшшӑн саламлатпӑр. Пурнӑҫ ҫулӗпе малашне те хавхаланса утма ҫирӗп сывлӑх, тулли телей, иксӗлми вӑй-хал, сурпан пек вӑрӑм ӗмӗр сунатпӑр. Ҫут ҫанталӑкӑн ырлӑхӗпе киленсе, ҫывӑх ҫынсен пархатарне курса, мӑшӑрун юратӑвне, тӑванусен ӑшшине туйса нумай-нумай ҫул пурӑнма, савӑнтарма сунатпӑр. Савнӑ мӑшӑрӗпе Юлия Харитоновнӑпа 41 ҫул ытла пурӑнса виҫӗ тӗпренчӗке ура ҫине тӑратрӗҫ вӗсем. Ачисем хӑйсем те ҫемьеленчӗҫ. Юбиляр ӗҫчен те ырӑ кӑмӑллӑ ҫын. 70 ҫул та сисӗнмерӗ, иртрӗ, юлчӗ хыҫала. Ят-суму ҫӗре ӳкмерӗ, хисепре эс ял-йышра. Пул телейлӗ те хаваслӑ, Турӑ патӑр сывлӑхне, ӑшӑ, ырӑ, тараватлӑ, чунупа савсан пире. Салампа Шупашкарти тӑванӗсем, Ванюшинсемпе Ильинсем. Мӗн тери хаваслӑ кун, сан паян ҫуралнӑ кун. Чи илемлӗ, чи хӗвеллӗ, чи юратнӑ чаплӑ кун. Ҫывӑраймарӑм ҫӗрӗпе, хатӗрлентӗн кунӗпе. Хитре ҫутӑ йӑлтӑр хула, ах, кайӑк-ҫке сан пите. Хитре ҫутӑ йӑлтӑр хула, ах, кайӑк-ҫке сан пите. Ялан пӑхтӑр, ялан пӑхтӑр хӗвелӗ. Ялан тухтӑр, ялан тухтӑр уйӑхӗ. Ялан пултӑр, ялан пултӑр сан тӑванӑм. Турӑ панӑ сывлӑхӗ. Ҫӗр ҫула ҫитмешкӗн тусӑм ҫитсе сахаллану. Юрлама та, ташлама та ялан пултӑр кӑмӑлу. Усал ҫил вӗрме ан хӑйтӑр санпа ҫумӑн нихӑҫан. Тус-юлташ нумай сан пултӑр, юнашар ялан тӑван. Тус-юлташ нумай сан пултӑр, юнашар ялан тӑван. Ялан пӑхтӑр, ялан пӑхтӑр хӗвелӗ. Ялан тухтӑр, ялан тухтӑр уйӑхӗ. Ялан пултӑр, ялан пултӑр сан тӑванӑм. Турӑ панӑ сывлӑхӗ. Мӗтери хаваслӑ кун, сан паян ҫуралнӑ кун. Чи илемлӗ, чи хӗвеллӗ, чи юратнӑ чаплӑ кун. Ӑна ҫӳлтерен сунатпӑр хисеплесе юратса. Пурӑн эс, тӑванӑм, пурӑн, хӑвӑрӗпе савӑнса. Пурӑн эс, тӑванӑм, пурӑн, хӑвӑрӗпе савӑнса. Ялан пӑхтӑр, Атте-аннен пил сӑмахӗ вутра та ҫунмасть, шывра та путмасть. Вӗсем панӑ ырлӑха эпир нихӑҫан та тавӑрса пӗтереймӗпӗр. Ҫапах та вӗсене савӑнтарма, ырӑ самантсем парнелеме пултаратпӑр эпир. Чунри ӑшӑлӑха шеллемесӗр Тутарстан Республикине Аксу районӗнчи Кивӗ Тимӗшкел ялне васкатпӑр. Кӑҫал пирӗн ҫемьере савӑнӑҫлӑ самантсем чылай пулчӗҫ. Аттепеле анне Иван Петровичпа Зинаида Федоровна Семеновсем пӗрлешнӗренпе 60 ҫул ҫитнине тата вӗсем 80 ҫул тултарнине уявларӑмӑр. Ҫак телейлӗ уявсемпе вӗсене хисеп туса ӑшшӑн саламлатпӑр. Ҫамрӑклах пӗр-пӗрне килӗштернӗ вӗсем. 1938 ҫулта мӑшӑрланнӑ кермене ҫул тытнӑ. Иван Петровичӑн амӑшӗ Анна Андреевна кинне питӗ килӗштернӗ. Ывӑлӗн ҫемйине пур енчен те пулӑшса пынӑ. Зинаида Федоровнӑн амӑшне пирӗн кукамая Агафьяна та эпир аппапа Зойӑпа питӗ юрататтӑмӑр. Вӗсем пире ҫеҫ мар, пирӗн ачасене те пӑхма пулӑшнӑ-ҫке. Пирӗн ҫемьере ырӑ самантсем нумай пулнӑ. Анчах та Зоя пурнӑҫран вӑхӑтсӑр уйрӑлса кайни ӗмӗр тӳрленми суран. Ҫак ҫухату ҫемьене пӗрлештерчӗ. Эпир пӗр-пӗриншӗн кар тӑрса пурӑнма пуҫларӑмӑр. Анне ҫамрӑк чухне ялти хуҫалӑхра тӑрӑшса ӗҫленӗ. Ун хыҫҫӑн 20 ҫула яхӑн медицина пунктӗнче тимленӗ. Атте хӑйӗн ӗҫ стажне учетчикран пуҫланӑ, бригадир, парторг, хуҫалӑх ертӳҫи пулса тӑрӑшнӑ. Тивӗҫлӗ канӑва районти ҫӗр комитечӗн пайӗн пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫласа тухнӑ. Хисеп хучӗсем нумай унӑн. Паян та аттепе анне обществӑлла ӗҫре хутшӑнаҫҫӗ. Аннемӗрӗн ҫуралнӑ кунӗ тӗлне пысӑк парне пулчӗ. Мишенька кӗҫӗн мӑнукӗ ҫут тӗнчене килчӗ. Хаклӑ ҫыннӑмӑрсем, ҫуркуннехи пек ҫӗкленӳллӗ кӑмӑл-туйӑм, чӑваш юманӗ пек ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул, ытам тулли савӑнӑҫ сӑнатпӑр. Ирсерен таса та ӑшӑ хӗвеле кӗтсе илме, шӑнкӑр-шӑнкӑр шыв юххине итлеме, янкӑр тӳпепе киленме тата нумай-нумай ҫул пурӑнма вӑй-халӑр ҫӑлкуҫ пек тапса тӑтӑр. Чӗререн юратса Елена хӗрӗ, икӗ Николай кӗрӗшӗсем, Алексей мӑнукӗпе Наталья кинӗ, Денис мӑнукӗпе Соня кинӗ, Регина, Павел мӑнукӗ, Мишенька кӗҫӗн мӑнукӗ, Никитинсем шанракан илемлӗ юрра парнелеме васкатпӑр. Ҫул ҫине тухиччен эсӗ ларсакан Пурнӑҫ ҫулӗ вӑл пачах та ҫӑмӑл мар. Ҫулсем иртет ҫакна тусан эс ӑнман. Эп телейлӗ санпа юнашар. Пурнӑҫ ҫӑмӑл мар, пӗр-пӗрне упрар. Ҫулсем иртет ҫакна тусан манас мар. Савӑнса пурнар, Турра тав тӑвар, эп телейлӗ санпа юнашар. Санпала алран ал тытса утнӑ чух уйрӑлу ҫӑлтӑрне нихҫан курас мар. Сансӑр ырӑ кунсем маншӑн пулас ҫук, савнӑ ҫыннӑм пӗччен ан хӑвар. Пурнӑҫ ҫӑмӑл мар, пӗр-пӗрне упрар. Уйрӑлу ҫӑлтӑрне нихҫан курас мар. Пурнӑҫа хаклар, ӗмӗр икки мар. Савнӑ ҫыннӑм пӗччен ан хӑвар. Пурнӑҫ ҫулӗ вӑл чӑнах та ҫӑмӑл мар. Тусӑм ҫавӑнпа пӗр-пӗрне пулӑшар. Юратуллӑн иккӗн ҫав ҫулпа утар. Савнӑ ҫыннӑм санпа юнашар. Пурнӑҫ ҫӑмӑл мар, пӗр-пӗрне упрар. Юратуллӑн иккӗн ҫав ҫулпа утар. Юрӑсем юрлар, савӑнса пурӑнар. Савнӑ ҫыннӑм санпа юнашар. Ҫӑмӑл мар, пӗр-пӗрне упрар. Юратуллӑн иккӗн ҫав ҫулпа утар. Савӑнса пурӑнар, Турра тав тӑвар. Эп телейлӗ санпа юнашар. Савӑнса пурӑнар, Турра тав тӑвар. Эп телейлӗ санпа юнашар. Эп телейлӗ санпа юнашар. Ҫӗр ҫинчи пӗтӗм япалана аннен чӗрин ӑшши ҫутатать. Эпир пурӑнакан ҫурта та, сӗтел ҫинче ҫӑкӑра та, суйласа илнӗ пурнӑҫ ҫулне те. Пиртен кашниех хӑйӗн амӑшне ырми-канми ӗҫченлӗхӗшӗн, ачисемшӗн хыпкаланса ҫӗре-ҫӗрӗпе ҫывӑрмасӑр ирттернӗ каҫсемшӗн, хамӑра чунтан юратнӑшӑн чӗререн тав тӑвать. Ҫав юрату пирӗн пурнӑҫа пуянлатать, пире татах та телейлӗрех тӑвать. Чи хаклӑ та юратнӑ, ытарайми мӑшӑра, ырӑ чунлӑ аннене, кӑмӑлӗпе ҫепӗҫ те пултаруллӑ хунямана, асанне кукамая, Элӗк районӗнчи Анаткас Сурӑм ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Якунекасси ялӗнче пурӑнакан Фея Панкратьевна Константиновӑна 60 ҫулхи юбилей ячӗпе чун-чӗререн ӑшшӑн саламлатпӑр. Фея Панкратьевна шкултан вӗренсе тухсан Куславкка районӗнчи Тӳрлема ялӗнче бухгалтер профессине алла илнӗ. Ун хыҫҫӑн Элӗк районӗнчи Юнтапа ялӗнчи почта уйрӑмӗнче вӑй хунӑ. Вырӑс Сурӑм салинче ял совет секретарӗнче ӗҫленӗ. Ҫӑлтӑр, Алмаз хуҫалӑхсенче, Ҫавал агрофирмӑра тивӗҫлӗ канӑва тухиччен нумай ҫул хушши шут ӗҫне тытса пынӑ. Тӑрӑшса ӗҫленӗшӗн Хисеп хучӗсене, хаклӑ парнесене, ӗҫ ветеранӗ хисеплӗ ята тивӗҫнӗ. Пирӗн анне 10 ачаллӑ ҫемьере ҫитӗннӗ. Пӗчӗкрен пурне те пулӑшма хӑнӑхнӑ. Мӑшӑрӗпе Владимир Петровичпа алран алӑ тытӑнса 38 ҫул шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса пурӑнаҫҫӗ. Пире, тӑватӑ ачине, савӑнтарса тӗслӗх парса тӑраҫҫӗ. Аттепе анне тӑрӑшнипе эпир, ачисем, аслӑ пӗлӳ илсе ура ҫине тӑма пултартӑмӑр. Ҫакӑншӑн сире, хаклӑ ҫыннӑмӑрсем, ҫӗре ҫити пуҫ тайса тав тӑватпӑр. Эпир сире юрататпӑр, сирӗнпе мухтанатпӑр. Анне чи ҫемҫе те кирлӗ сӑмах. Вӑл пире кун-ҫул парнеленӗ, телейлӗ ҫул ҫине тӑратса ҫитӗнтернӗ, пурнӑҫра хамӑр вырӑна тупма пулӑшнӑ. Юратнӑран та юратнӑ анне, чи хаклӑ ҫыннӑмӑр, асанне тата кукамай. Эпир сана юбилей ячӗпе саламлатпӑр, ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Санӑн мӑшӑрупа, ачусемпе, мӑнукусемпе савӑнса кӑна пурӑнмалла пултӑр. Килӗшӳ нихӑҫан та ан чактӑр. Эпир, ачусем, яланах сирӗн пата килсе ҫӳрӗпӗр, сире пулӑшса пурӑнӑпӑр. Ҫак паллӑ кун чи ӑшӑ салам сӑмахӗсем йышӑнсам. Лайӑх сывлӑх, ҫемьере телей те ырлӑх сунатпӑр. Чунтан саламласа мӑшӑрӗ, ачисем, кинӗпе кӗрешӗсем, мӑнукӗсем, хӑти-тӑхлачӗсем, мӗнпур йышлӑ тӑванӗсем. Анне пек никам та ӑнланман, анне пек никам та ятламан, пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, пуҫӑмран шӑлса та шеллемен, пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, пуҫӑмран шӑлса та шеллемен. Юратан аннене чӗре чух хаклӑрана пурӑннӑ чух пулӑшар аннене вӑйсӑр чух ӑнланар ӑна йывӑр чух юратӑр аннене чӗре чух хаклӑрана пурӑннӑ чух пулӑшар аннене вӑйсӑр чух ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Анне пек никам та кӗтеймест, сывлӑха йӗрки ыйтса пӗлмест. Ӑсатма тухсан капка умне такӑр ҫул пиллет пире анне. Ӑсатма тухсан капка умне. Такӑр ҫул пиллет пире анне. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Анне пек пӗлесчӗ хаклама, чӗрӗ чух каясчӗ пулӑшма, ҫутӑ сӑнарне асра тытса, чӗрере пурнасчӗ упраса, ҫутӑ сӑнарне асра тытса, чӗрере пурнасчӗ упраса. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух, юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Паянхи ырӑ та савӑк кун сирӗн кӑларӑм урлӑ юратнӑ та ҫывӑх ҫыннӑмӑра Комсомольски районӗнчи Аслӑ Чурачӑк ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Рони Семеновна Павловӑна 70 ҫул тултарнӑ ятпа ӑшӑ та ҫепӗҫ сӑмахсемпе саламлама васкатпӑр. Пирӗн юратнӑ ҫыннӑмӑр туслӑ та пысӑк ҫемьере ӳснӗ. Ачалӑхри савӑк кунсене Йӗпреҫ районӗнчи Малиновка ялӗнче ирттернӗ. Мӗн пӗчӗкрен ӗҫе хӑнӑхса ӳснӗ, ашшӗпе амӑшне пулӑшнӑ. Ҫемьере вара вӗсем тӑхӑр пӗртӑван ҫитӗннӗ. Рони Семеновна черчен чунлӑ, илӗртӳллӗ те сӑпайлӑ, хӳхӗм, хастар, ҫирӗп кӑмӑл-туйӑмлӑ, вашават хӗрарӑм. Пурнӑҫра вӑл хӑйӗн ҫутӑ телейне тупнӑ. Мӑшӑрӗпе Василий Максимовичпа вӗсем пӗр-пӗрне хисеплесе, ӑнланса, юратса пурнӑҫ ҫулӗпе ҫирӗппӗн утаҫҫӗ. Ачи-пӑчисемпе, мӑнукӗсемпе савӑнса пурӑнаҫҫӗ. Вӗсен кил-ҫуртӗнче ҫепӗҫлӗхпе ӑшӑлӑх, ӑнлану хуҫаланать. Телейлӗ мӑшӑр виҫӗ хӗр ҫитӗнтернӗ, пурнӑҫра хӑйсен вырӑнне тупма пулӑшнӑ. Хаклӑ ҫыннӑмӑр ӗҫре те яланах хастар. Вӑл Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ экономисчӗ ята тивӗҫнӗ. Унӑн ӗҫне тӗрлӗ хисеп хучӗсемпе те ҫӳллӗ шайра хак панӑ. Хаклӑ ҫыннӑмӑр, уяв ячӗпе сана ӑшшӑн саламлатпӑр. Яланах хаваслӑ та ырӑ, паянхи пек маттур та хастар пул. Утас ҫулу такӑр та вӑрӑм пултӑр. Ӗмӗрӳ вӑрӑм килтӗр. Чун-чӗререн тав сӑмахӗ калатпӑр. Саламласа мӑшӑрӗ, хӗрӗсемпе кӗрӳшӗсем тата мӑнукӗсем. Каҫхи ҫӑлтӑр пекех ҫутататӑн ирчченех, санпа ҫӑмӑл калаҫма, ӑшӑтатӑн чунӑма. Утни акӑшӑн утти, сасси кайӑк юрлани, итлеме пулать ирччен, шурӑм пуҫӗ киличчен. Ҫӑлтӑра татма кирлӗ мар. Чӗрере, чунӑмра ӗмӗрех вӑл юлчӗ. Ҫӑлтӑрӑм тӳпере ахаль мар. Кӳршӗри урамра иккӗмӗш унӑн ҫурчӗ. Ҫӑлтӑра татма кирлӗ мар. Чӗрере, чунӑмра ӗмӗрех вӑл юлчӗ. Ҫӑлтӑрӑм тӳпере ахаль мар. Кӳршӗри урамра иккӗмӗш унӑн ҫурчӗ. Туйӑм курӑм улшӑнать, пӗр санпа чун пурӑнать. Юратнӑ чухне чӗре ҫурӑлас пекех тапать. Тӳпери ҫӑлтӑрӗнче пӑхма вӑл питӗ хитре, анчах манӑн хитререх вӑл кунтах, вӑл чӗрере. Ҫӑлтӑра татма кирлӗ мар. Чӗрере, чунӑмра ӗмӗрех вӑл юлчӗ. Ҫӑлтӑрӑм тӳпере ахаль мар. Кӳршӗри урамра иккӗмӗш ун ҫурчӗ. Ҫӑлтӑра татма кирлӗ мар. Чӗрере, чунӑмра ӗмӗрех вӑл юлчӗ. Ҫӑлтӑрӑм тӳпере ахаль мар. Кӳршӗри урамра иккӗмӗш унӑн ҫурчӗ. Ҫӑлтӑра татма кирлӗ мар. Чӗрере, чунӑмра ӗмӗрех вӑл юлчӗ. Ҫӑлтӑрӑм тӳпере ахаль мар. Кӳршӗри урамра иккӗмӗш унӑн ҫурчӗ. Ҫӑлтӑра татма кирлӗ мар. Чӗрере, чунӑмра ӗмӗрех вӑл юлчӗ. Ҫӑлтӑрӑм тӳпере ахаль мар. Кӳршӗри урамра иккӗмӗш унӑн ҫурчӗ. Тепӗр хутчен хыҫалтисемпе пӗрле. Эсир Атӑл пулсассӑн тӑванӑмӑрсем пирӗн тинӗс пулаясчӗ, сарлака тӑр шывне юратса йышӑнасчӗ. Сирӗн сӑнӑр хӗвелпе ялкӑшса ҫиҫнӗ чух питех те пысӑк телей парнеленме тӑрӑшасчӗ. Ҫывӑх ҫынсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ савӑнтарас пулсан Шупашкар хулинчи Ленин проспектӗнчи 15-мӗш ҫуртра вырнаҫнӑ наци телерадиокомпанине килме май тупар. Кӗтетпӗр сире. Ыйтса пӗлмелли телефон номерӗ 56 54 54. Тепре тӗл пуличчен чипер пурӑнар.